Noć kad odmakne, kad tek poneka sijalica ko zlatna kruška zasjaji i svakom na srcu kad odlakne, šta rade tada tramvaji? U noći toplog gradskog mjeseca video sam ih kako su spavali. Na neki veliki internat podsjećao je depo. Nisu se mnogo razlikovali ni raspoznavali. U dvorištu su šumele grane, ko nebo beskrajno lepo. Noć kad se spusti, bez zvonjave i vike, kako spavaju tramvaji u svom stosobnom stanu? Imaju li možda neke ružne navike? Ležu li na levu ili na desnu stranu? Na levu stranu počinak nije zdrav. Na desnu ne mogu da se okrenu jer je u spavaoni tesno. Na leđa žulja trola. Tramvaj spava prav, na točkovima, dakle ni levo ni desno. Treperi svetlost, crvena magla u noći, te kako ponegde odjeknu na cipelama džonovi, tramvaji spavaju u vanrednoj samoći, spokojni kao krave i dobri kao slonovi. Sedmica još topla od putnika sa železničke stanice, dvojka obnevidela od neprestanog kruženja, četvorka ljubav između grada i Čukarice, kako je prijatna noć kratkog tramvajskog druženja. Desetka ponosita, fudbaler kad nastupa. Devetka svetlost Voždovca kad tamo nestane struje. Trojka što se svakoga jutra negde u Košutnjaku okupa, kroz njihove otvorene uši sad blagi vetrići huje. Spavaju na nogama, samo im čistačica čisti uši, pere im zube, da beli nikad ne trunu. Sutra svi moraju biti primerno uredni i čisti, pre nego što u grad ko velika vojska grunu. Trepere sijalice, ko tihi pozdravi u noći, stabla su iznutra topla i sve su hladne, brave, tramvaji spavaju u neutešnoj samoći, veliki kao slonovi i dobri kao krave. Noć kad duboko odmakne, kad tek poneka sijalica ko zlatna kruška zasjaji i svakom na srcu teret dana odlakne, eto šta rade tramvaji.